Bonjour, bienvenue dans ce nouveau tuto Final Cut Pro 10. Aujourd'hui, on va voir comment importer des sons, des valises de sons, des effets spéciaux, des musiques, peu importe, pour les retrouver dans notre librairie Final Cut Pro 10, à savoir ici. A priori, dans la librairie, vous voyez que c'est classé, il y a à la fois les photos et à la fois tous les sons qui correspondent aux différents logiciels audio de Apple installés sur votre ordinateur. Mais si vous avez des sons par exemple de Logic Pro, vous n'allez pas forcément les retrouver dans Logic Pro, ni dans GarageBand, ni les boucles GarageBand, vous n'allez pas forcément les retrouver. Il y a une ruse pour les mettre dans les effets sonores. Vous pouvez aussi les importer dans iTunes, mais si vous ne voulez pas encombrer votre bibliothèque iTunes en doublant un peu les musiques, vous pouvez tout simplement les importer dans la colonne effets sonores, et il y a une petite ruse à connaître pour ça. Comment? On va aller dans le Finder tout de suite. Et dans le Finder, je vais rétrécir mes colonnes ici, on va aller dans la bibliothèque. Mais attention, pas la bibliothèque utilisateur. Donc on ne va pas la chercher dans Aller en faisant Alt pour aller chercher la bibliothèque ici, non, parce que là on serait sur notre bibliothèque utilisateur. On va dans notre bibliothèque système. Donc on coche ici sur l'appareil système, ici mon disque c'est OS X, on va dans la bibliothèque, on va dans l'audio ensuite, et dans l'audio on fait Apple Loops, et dans Apple Loops on fait Apple. Et là, vous voyez, j'ai une valise qui s'appelle Final Cut Pro Sound Effect. Et c'est là que se trouvent tous mes sons que je vais retrouver ici dans Final Cut, dans mes effets sonores, ici dans cette grosse valise d'effets sonores. Et si vous voulez en rajouter dans cette valise-là, par exemple, regardez ici le Jackpack Remix Tool. Si je prends le premier son ici, je vais le chercher dans mes effets. Effet sonore, donc je le copie dans l'outil de recherche, point V, et je fais une recherche. Je vois qu'il n'apparaît pas. Mince, alors c'est bizarre, parce que j'ai quand même, dans le Finder, la valise elle est là. Oui, mais elle est là, mais j'ai pas de copie dans Final Cut Pro Sound Effect de ce pack-là. C'est un des rares que j'ai pas encore copié. Le reste, je l'ai déjà fait. Bon, parce que la ruse à faire, c'est ça, c'est de faire un alias. On va pas copier tous les sons. Donc on prend cette valise-là, on crée un alias, et c'est l'alias qu'on va venir mettre dans Final Cut Pro Sound Effect dans cette valise là. L'alias je le retrouve ici. Et la petite ruse, c'est que si on le laisse avec le mot alias, Final Cut ne va pas le reconnaître, il ne va pas le comprendre. Donc il faut enlever le petit alias, le petit mot alias ici. Et cette fois-ci, je fais la recherche, paf, je vais le trouver tout de suite. Je retrouve bien mon morceau de basse ici, dans les effets sonores, dans la librairie directement de Final Cut Pro 10. Donc si vous voulez importer des sons, des musiques, des effets sonores, c'est pas compliqué. Si vous voulez regrouper dans une valise, vous créez un alias de cette valise et vous allez poser cet alias dans Bibliothèque, Audio, Apple Loops, Apple, et enfin Final Cut Pro Sound Effect. Et vous enlevez le petit mot alias à la fin et vous retrouverez directement votre son dans la rubrique effets sonores dans la bibliothèque des sons de Final Cut Pro 10. Merci et à bientôt.